Hello guys, tuni kho hi Satang village, Satang kho hi ina vet lha diu ahin, Satang hi eiho society Kuki village a dinga khonom loi, ahilou le tuchung gal a hi boina ha um loi khat ahin, athu hi ijah jing diu ahin Satang hi. Akho hi itobang ham, chule amol lhang um chan ho na veu te o. Tuni kho hi kaga che hi o, ga veu te. Satang kapha tauvin. Chule JCB ham, ipi ham, engine ham, ipi ham, tractor ham kahe tapon. Meitei ho idalhah piu hin kipah le jingin. Satang ahi la hi Satang kho. Satang kho hi khonom loi tah khat ahi, ana veu te. Tuni kimanchahna hi thil rah chom beh hoi din na. Ana ve leu te. Front line. Mol a gasei dinga front line ahin. Chule, ko ha. Haosa po. Smart tom le haosa. Smart thim na haosa hin te. Uicha khat in mi ana lamtun. Okay. Gari sei ka ba. Akho hi khonom tah ahin. Hinla gal ji ham, ipi ji ham, akho hi mi athip chat jingin, ground jong akhol deh jingin. Lai, chomkhat lai a Satang firing kiti pen chu, hilai mol hi ahi ong, ahelou ho dinga. Asana sang hilai mol hi. Chule Satang kho hin, chule amol u hi. Gal a pat nai vatna jongle kitung jing ahin na. Apang khu tile Meitei ho gam ahitan na. Hilai mol chu kahet khel lou le mai, mol chung ata boh chunga khu hung kaldoh uva cha chu firing um ahin na. Satang firing, Satang firing kiti pen chu lai khu hi o, lai mol khu. Tuhin aha boina hi aha um behseh tapon na. Chomkhat lai a firing umna mun ahin na. Satang kho hi thunop lai chu lai ground a hi sport ana um ji, ipi ipi ana um ji hin. Anop dan dan chu tahsa mi tamtah um jing, tahsa nungah gollhang ho toukhom a, hilanga volleyball kichem ji uva anop a, nanom hin. Tuhin khogam nung abang tan. Athip chat jing tai. Gamdang mundang a um ho, nakho u namu nom uva le lai hi hin ve uvin lang, nakho u hi nalung u jong hal mai thei hin kan kapdoh peh uve. Anop e, pahcha ho chu hoi thei lheh jingin, scenery hoi lheh jingin. Hello. Vlog jong hi kan bol kha behseh pon na. Hinla kah khat khat le hin kibol ji hin. Ngailutna nei tah a vetpi ji diu hi. Sei ding khe he. Ahivangin video hi kikap kap jing ding hin na. Amun jang um dan hi na ve uvin lang. Anom mong mong jingin. Gari khat hung tou ve. Aleng tou jal jing hon tan lai ho le amaho in ahin. Tua khu nuten taona man uva, an ngol taona nuten abol u hin. Cha hi kanute ho khat, Nu Rebecca ama makaina ahi. An ngol taona abol uva. Kei le langa kaloipan kaga pui hon ahin gari a khu. Cha hi kaga che hon ahin na. Akho umdan ho hi anom lheh jingin. Kihoupi di khat beh hi ga um hen lang, ga kihoupi le hin nom di hin na. Ga da le leu te. Auto ho jong um in na. Lai khu hile Satang ahin. Anom mong mong jingin. Kin ho hung kichai tan. Tua hi in lang kahung che diu ahitai. Lai mol khu tile Meitei ho. Hilai pang khu Meitei ho umna tilou ra ana hina. Dolai Thabi chu tam lai. Dolai Thabi. Tam mo, tam ham. Okay. Chi la mo la ko lai duty pu na mo. Lai a na. Duty pu na u ha. Mo. Apang kho. Tua hi na hi no. Te khat na ga dong ta ding. Lai na khu va hi, mi atam jo tabang nom na lai va mai lo le. Mi ijat tabang hi gal jeh a potdoh tam no? Ka he lo ho. Atam jo ka um u chu. Oh. Ka he khel lo le KSO, Delhi KSO President pa Pu Paojakhop khu. Hilai ho ham? Nge. Keiho kati a pu neo cha hi. Nati a pu neo cha ham? Guite na. Ka in sa lai a na chiang vai chu lai a. Lai a na chiang o na. Chi a in mun na. Om ho in mun ham? Chi kei Sangkoi kei ai ta chi kei um na. Chi ta hi ta kha. Nang ama dinga chu nang hi ipi ti na kou di? He o ei ti. Oh. Amang ho hi ne pa neo ti. Oh, Paojakhop. Okay, khe ta. Tua Paolenmang apa naote ham? Apa, kati apu ti di ta chu, apa chu na, Paojakhop ho, kei dinga ka nao. Oh. Ka ji te, ka ji pa nao. Na ji pa nao na? Oh, kan dong kha lheh jing e. Tua hi cheng na lai ma, ma hoi lai cheng tam? Tua hi Lamka langa, Saiyanjang a cheng. Oh, ama pen na gam hi chu na lai. Lai. Ama hung kiseilet na na. Tu chun thuthah khat i he kit tauvin. Jam tah nampi a dinga pan nasatah a la Delhi KSO President Pu Paojakhop Guite hung kiseilet na vangkho Satang. Satang hi o, chi. Pu Paojakhop Guite hung kiseilet na khu ahin. Ama na umna chu le la hi hen na. La hi atin hen nu chun. Tua hi ka madam nu, ama speaker la panga. Tuni, Pastor pa jong akipana neo khat seisah boi, video a ding ahi. Ka kipah e, medium min Satang houbung mite eingailut jal uvin hitabang en ngol fasting eibolpi uva. Kipa tah a kasei thei nau chunga ama jal tabang kibolsa ahin. Ama jal Pathen kathangvah houbung mite jouse thalheng in kipa thu chunga kan phong uve. Nom kasa. Nom sa hoi. Pakai aphai. Phai jouse. Phai jouse. Pakai aphai. Pathen thangvah in um hen. Amen. Tuni a ding chomkhat kikhen tau ti. Pathen in damna eipeh uva le, akit le Advent Christmas kimuto kit diu ahi. Chun, bye bye. Nu Rabi in lai hi fasting prayer nupi ho sese amanpi hin cha hi apuidoh a driver pa toh ka kalson nan hin. Akho hi anom lheh jingin thinglhang kho lah dinga kho nom loi khat ahin. Isei bang uva chu front line ahin na. Firing jong ana um mat chat jing ahin. Tulai lang hi Pathen lungset in thu le la jong hi, atiam, huinun dan pa hi kikap to lui lui chu um dih tapon na. Acheng ho jong lungmong tah in acheng tauve ti chu. Tuni kho dinga Satang village hi ground report kahin pe na hin tin. Lampi jong navet nom uleh hin kap in kating kahung che tavinge. Lai hile, iche pai a hile, Satang a pat na kahung u hin tua chu, iche le langa khu, Utong lok hin, lai khu kimu le galmol, lai bilei kalut diu ahi. Chi bilei hin, Phailei chang ho jong ahoi thei lheh jingin, tuni hi August date 29 hin, chavang lai hitan. Bilei vangkho jong hi khun um tah ahi. Satang, Bilei, Galmol, Boljang, New Boljang. Ipi ipi Utong lok kiti ho lang ahin lang hi. Bilei vangkho. Ai, kache uva le.